sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Versace Bright Crystal, parfüüm naistele 90 ml. Versace Bright Crystal on üks armastatumaid parfüüme, mille Versace kunagi loonud on. Tegemist on täiusliku puuvilja ja lillelõhnadest tulvil oleva magusalõhnalise parfüümiga, mis toob ideaalselt esile naise isikupära. Bright Crystali aroomis on esikohal tunda järgmiseid nüansse. Apelsin, Poyeng, Granaatõun, Magnoolia ja Lootos. Kui otsid magusaid, puhtaid ja kauakestvaid aroome, siis on Versace Bright Crystal just see, mida sa vajad. Soeta parfüüm mugavalt meie veebipoest. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode, kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.